Lirüse tapkhang anyübuki, ko yangpi müzikliba, lirüse suro nyitsarüti khütoi, Tsingrangba-nü gari müwajüba, hütsüba gari michah, government duty thsanung kohle, shitü shinung sü thsanung kohle. Hiri apüm sü, atsiba kangta shila, gari kangrüti, wadiyo lirü apüm michah, Abüdongba-nü khümchocho nengdang anengse jünung, mütanü tangki tanü kere. Hallelujah. Amen. Abüdongba Tsingrang, kama nü 26, chonu chayanye shidinung la tsira shide. Sü gari sü sü mütsakinung, sü gari münyare sü, müchungchanung mütsakinung. Jisu nü ko yang dangkhidangnangre, hiri apüm nü khüta nü ro, dalam choro itsa. Abüdongba-nü yore ihnü nüte nü wünung nang tonung nü. Anyüchoba sü hiba David te yoba tsü, David te Abüdongba-nü yoba tsü, Abüdongba-nü yore nühnü ihnü nüte, ihnü nüte wünung nang ihnü nüte wünung nang tonung nü. Ko ihnü nüte thalanung ko tsüchinung nü. Abüdongba Tsingrangba-nü hila yu khüdu yoba tsü, ihnü nüte nü wünung nang yonung. Hila müchola sürü dikehnung e. Hila müchola prekela nung e. Hila müchola chongcha dikehnung e ko. Ihsanü ya wünung chobi shari soba lümnung da kang chanung e. Aya, ih würe la tungse ko, ih würe la tungye tsü tingse ko, ih tsü la würe la tungchero tingse ko, chotaba, Tsingrangba-nü yoba tsü, ihnü nü wünung lang nü te ihnü thonung. Ko tsü achi, nü atsü nü ja bi tsü thonungba mata, lasih kinga, ya, chide la tashe, lang la tsü nü thonung ko le ko, ya, tunang khüdu, ya, nü she müsu ke soba, kari bi ko müpüche so keba, lasih king khüdu chotaba, Tsingrangba chotaba tsü. Ata, Tsingrangba-nü ihsa te yoba tsü, Abüdongba-nü yore, ihnü nü te nü wünung lang yonung, khüde wünung tsü yonung. Ayola, ihnü nü te thalanung atsüba, thalanungba tsü, tu khüde khütanung abi ihsa te athalaba, la tsü ihsa abi athalaba ko tsü la, Tsingrangba athalaba la khode ihsa amüko mühle ko. Tsingrangba athalaba la khode ihsa akosha mühle ko. Tsingrangba athalaba la khode ihsa asi mühle ko. Ta abinü thongba thalaba la tsü, apawa ko akhümcho ihsa ngure. Ko achangka la yoba tsü, ko ihnü nü tsachinung, tsachinung, tsachinung anza. Ihsa Tsingrangba-nü kari khüdu müwacho, kuthsi khüdu müwacho lo, abinü tsachinung, atsa müchinung tsachinung. Achungcharü kari tsünü biba, achungcharü tronungba nengdang, achungcharü ko lango nü tronung nengdang, lango phamüling thsa liba, lango nü troshi nengdang, Abüdongba Tsingrangba-nü kümüdo, ihsa khütoi ka kari aito ko amüla, atsa kari ti khütoi müwacho dero, hiri biba, lango abi nengdang mi müchinung abi ihsa tsachinung. Chake lang la la, ami müki troba. Chake lang la la, ami müki ba achungcharü troba. Atsangnangrü troba chicheba. Ba la, chake lang la iba kari biba, lango la, ya, angang müki ba, lango la ihnü tro tiba. Hitaba, atsa müchinung ya kutuba, ihsa tsachinung. Kari bichinung abinü tsachinung, langthongnung ko abinü ihsa te khüta tsinung abinü ihsa te khüta. Atsüko, Abüdongba Tsingrangba-nü la ihsa khode lanung. Abi azeba la aküba mühle, abi azeba la akosha mühle. Tsingrangba yucho, Tsingrangba.